people, I don carry another gist come for una. Hey, wahala no dey finish o. Still on Mohbad their case o. This DNA issue, like, the thing don dey get out of hand o. They still dey on this matter o. Now, Lagos State Court o don reportedly order Mohbad wife o to conduct a DNA test o on the son Liam o. Hey, wahala no dey finish. Now they don carry am enter court o. Now they come report o say court, Lagos court o, don order Mohbad wife Wunmi o to conduct a DNA test on the son o, Liam. Now Wunmi come come out o, e come react to the alleged court order on DNA test o for im son Liam. Say everything na lie o. Say they just dey use social media just dey lie. So they go come make sure say im do the DNA test. Say court no give am any order o to conduct a DNA test o on his son Liam. They still dey talk about this DNA test since o for how many months now? They never still conclude about this issue. Now they don talk say court don give order wey Wunmi come dey come out dey say na lie. My people, una no go like miss out for this one wey I get, because I just wan go on short break o. Make una no go anywhere o, because I dey come back come give una the full tori. Welcome to Aproko Gist TV, a platform where we keep you updated and informed about the latest happening gist on social media. If you haven't already, please do subscribe to our YouTube page and don't forget to like and share and turn on your notification bell to be notified when we drop our next video. And don't forget to follow us back on Facebook at Aproko Gist TV. To all wonderful internet subscribers, thank you so much for your wonderful support. We don't take it for granted. And now to our viewers, enjoy and stay tuned. My people, una welcome back o. So as I tell una this story wey I get for una, na wetin don dey cause better buzz online as I dey talk to una like this o. No fail for sometimes now, they don dey request for DNA test o. On Mohbad's, this, you know, son Liam. Na the wife say no dey do any DNA test. Say nobody get the right to tell am to do any DNA test. Even when Mohbad father even dey force am o, say make him do DNA test. Even some netizens o, they tell am make him conduct this DNA test. Since then, for how many months now we don dey talk about this matter? Till they never conclude am o. Now the legal battle between Mohbad father and the late singer widow, along with their legal team o, don enter another case o. As they don go talk say make him make sure say him do the DNA test legally o. Following the extensive back and forth between Mohbad wife o and father regarding the DNA test concerning the singer's son Liam, a Lagos court don come finally take a bold stance o to address the lingering issue head on o. In the midst of this heated dispute o, between the Aloba family o, has vehemently contested the paternity of baby Liam o, and has officially lodged an application o before the family court. Their petition seeks to compel Wunmi to appear alongside with baby Liam o at an accredited laboratory in Lagos o for a comprehensive DNA test o. Say court don give order o for Wunmi to conduct that DNA test. Ikorodu Chief Magistrate Court for Lagos State o don come grant an order for Wunmi, the widow of late singer o, Elioluwa Aloba o, also known as Mohbad, to be notified of the pending DNA test application o through alternative means o. This directive was issued along the legal team representing the Aloba family o, spearheaded by Emmanuel Oroko, encountered numerous futile attempts to personally serve Wunmi. Misola Odumosu, a member of the family's legal team, don outline in a statement o that they petitioned for approval to deliver all legal documentation o to Wunmi last known address. The application o, initiated by Joseph Aloba, the deceased singer's father, is geared towards moving forward o with the DNA testing process. Hey, since they don dey use mouth, they tell Wunmi say make him conduct the DNA test. Wunmi say nobody get any right o, except for him husband, him late husband o, to tell am o to do any DNA test. Now she refuse. But everything wey people don tell her wey she do, say this thing go just die this matter of this DNA test. Say they no go dey talk about am again. Instead, they go focus on the getting justice o for him late husband. But this DNA test now don come become distraction o from the whole case wey they actually dey look for. Make I hear am exactly as they take talk am. They say if the process were served on the last known address of the respondent o by order of the court, it will constitute good service and she would be aware of the pending suit. The chief magistrate granted the order and ordered that the respondent will be served by posting the court process on her last known address. It will be recalled that the Aloba family is contesting the paternity of baby Liam and filed an application before the family court, wherein it sought an order of the court against Wunmi to present herself and baby Liam for a DNA test at any recognized laboratory in Lagos. This statement was quoted by Odumosu, the lawyer. Na this one wey him come out come dey talk say the court, they don finally file petition for court. Na the court don come give order say make Wunmi and baby Liam come o, so dem go conduct the DNA test. Now Omawumi Aloba o, wife to the deceased Nigeria crooner Mohbad o, don vehemently address the purported court directive o regarding her son's DNA. In the wake of the Chief Magistrate Court action for Ikorodu, Lagos o, where the legal notice was reportedly served through unconventional channels o, Wunmi come grapple with grief o, come break silence o, admit this allegations o wey dey come online dey do, say dem no actually serve dem any court order o. Through her legal representative o, she don unleash a scathing statement o, aimed at clarifying her stance o, amid the online leak of her private conversation o concerning the unfolding saga. Omawumi o, the widow of the late Nigeria singer o, Mohbad o, don vehemently express her shock o and dismay regarding the recent court ruling o for the paternity of her son, Liam Aloba. This one na wetin We Dey Nigeria don earlier report o, say the magistrate court for Ikorodu, Lagos o, don order the late singer Wunmi o be advised of a pending DNA test application o through alternative method o. Following two unsuccessful attempts o to serve her directly, the court don come order say she get notification o through alternative means. According to her lawyer, Taiwo, wey don come talk say na all misinformation o, say all those things wey dem dey talk say na all lie, say dem never get any court order. This one na wetin Taiwo don come out o on Thursday, April 18 o, come dey talk say she was uninformed of the court order. Gistlover, a prominent gossip blog o, recently don come disclose a private chat with Wunmi o regarding the recent court order. Despite the judicial decree o, the young widow come reiterate her stand o, affirming that she has not accepted to do any DNA test o. Make I yarn am exactly as e take write am. She say, "They didn't send me any application o. They are only using the social media to defame me and to also make the public feel like I am running away from the DNA test o." This one na wetin Wunmi don come yarn. Say dem no give am any court order. Say dem go come online on social media, come dey talk say dem give am order. Come look like say Wunmi no wan actually do the DNA test. But this thing, he say he wan do this DNA test. If you don do am since, than even waiting for any court order, you no go even suppose mind them. Since dem know say DNA test now, and you know say you wan get justice for your husband, if you wan actually get the justice for your husband, wetin kpai your husband, now they gonna use DNA test as distraction. No be for you to just do this DNA test comot. So they go dey look for the justice for your husband, focus on that one. Still then, after everything wey people don talk o, the fight and everything dey drag him. Now they don come out dey talk say court don give order already. Now how you want people now to see say you actually no wan do the DNA test, say you dey run, e get wetin you dey hide? Na to just do this thing comot hand. Before information be come out o, come dey talk say the lawyer wey suppose dey for Mohbad case now don even come tire for the case o because of the family dispute. Na him come say him go comot hand for the case o. Now because of this DNA issue wey dem just dey fight theirself about, if no be the father-in-law, if no be Wunmi, wey be the wife of Mohbad, e go become the mother of Mohbad. Ah, wetin dey really happen? The family no just dey on one thing, dem no just get one point at all. Unless the justice for Mohbad wey dem don dey look for, dem for don look for am since. E come dey everything just dey close and e no nice. We must get justice for Mohbad o, because this matter no fit just go down like that. So my people, I know say una go get thoughts o, una opinion concerning this matter, na go straight to the comment section, drop am there, because this matter e choke well well and e don dey tire people well well. So na the gist wey I don carry come una domot be this o. Una stay tuned, I go dey give una more update o concerning this issue. So guys, that will be the end of our gist for today. Hope you watched to the end and enjoyed every bit of the gist. Thank you so much for your wonderful support on my page. And do well to click on the subscribe button if you haven't subscribed yet. And don't forget, guys, to go straight to the comment section. I really want to know what you think about this particular gist because it's highly needed. Thank you. And don't forget to put on your notification bell in case I drop hot trending gist. You'll be the first to be notified about it. And don't forget, guys, to stay tuned on this channel because I'll be bringing you more and more juicy gist from celebrities. Okay, I remain your number one gist blog till I come your way next time. For now, bye.